Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, wakati huu harumwa ze chaîne mbali na mbali. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hama ne namna mriono sirakentsi pvanu, handani mi ndo président waho wanazioni Koderesho harumwa shisiwa sha Bushini, harumwa province ya Majenga. Leo riparisa iswabaha, riparisa fundi watru, Maître Said Larifu, hahudja ya ritsaishiye ze hairi haibu ikao rishemeza no shemeza karidja parona kana mndru ya rihimilia. Haizo katsuka mle, sha ndo usari ndo umwambia ni ukana rangu rilo pvanu ngasina problème shihi na djana, halafu ruhundre shabaha, ndo watru wadja pvanu umono wananyasi. We, en tout cas, we nde président randzi, ni présente président waho wanazioni wa Ndzuwani, Maître, Monsieur Taher. Wandru wananyasi ikao wazingwa ne migration. Wazingwa ne migration, wandzo wapvihwa Komori, rina na présidente wahe shama sha Wamwali, Tananarivo, halafu wende responsable wahe nyuramba ukana nde droit yahatru si hunu rilo Majenga. Ukentsi ngasi karibu na Maître Said Larif, hautsaha ridje rilile, rishemeze, hizo ikao nde zirihundrao harimwa shisiwa sha Bushini. Haizo ntsuka mle ngamdumika Maître Mdongo ya rengo, inshallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu, wajamalifu, mridungao harumwa ze chaîne za mbali na mbali. Ze salamu zahatru nazimwendeleeni, na ze ndjema za usiku wa leo zimwendeleeni, na ze famille pia. Tsidja hunu ha hazi. Bien sûr, kila djo mkinishiha, nikao hene zangu, watsina ukani nibodjeye, nangaliye wanu zatru walo harumwa mdji wa Mdjanga, hususan harumwa ntsi ya Bushini, namna wali. Tsika udjuwa randzi hale ze tabu ziremao wanazioni wa Komori walo harumwa ntsi ya Bushini. Yo nde mana ikao wanitsaha, tsabi pvanu ngamnami nao. Ze dossier ngizo zindji, ngizo ndzio, ngwao wendji, waisa wapvahiziwa wenda zao, ngapvo nusu ikao ngwalindao wapvahiziwa, ze ntsihu zidjao, maudu ndo shao, au ze ntsihu zidjao, ngapvo walo zifungoni, tsuka warende wafanya itrendwa, la plupart yahao, puisque wandza wakentsi Bushini, owendji wahao wanazioni, wandza wakentsi Bushini, wasome, ngwaona inscription, wasomao, régulièrement inscrits, wasomao harumwa ze université za Bushini. Ngapvo nizambao na waona o prison djana, ngapvo ndjuka waona maudu o prison, wao warengwa pour séjour irrégulier. Séjour irrégulier parce que kwatsina ze ntsida, na mwishiye ndrongoo, kwatsina ze ntsida za ulipva 500 euros, yo nde minimum 500 euros par an ya séjour. Puisque ngapvo ze collage, ngapvo pvanu pvolala, ngapvo ze nawili, ngapvo mba nyundo hula. E 500 euros, wendji washindiha, kwatsushinda parisa 500 euros ya ulipva ze titre de séjour zahao za wapermettre wasome hunu. Ntsuvumbuwa wandru wadjisha, mvumbuwa wandzo wasome. Wendji walo harumwa ntsi yahatru ya Bushini. Halafu ngizo za ukaya, rishemeze. Rishemeze izo wana hatru, rishemeze izo wananyashe hatru. Tsidja ngamwona we mwananyashe hatru, mwana hatru, ulo bavuni hangu. Ngapvo wapvili tsena, ulo upande wa mhono msheni, wanu wanazioni, ngwafanyao étude, na mwishiye ndrongoo wa Komori, ngwafanyao étude ya sage-femme. Waili, wandiso msomo hao, wadja wa arrêtéwa. Pourquoi ? Parce que kwatsina séjour. Emana watsina séjour, ndoka ze famille zahao washindiha, kwatsushinda waparisa mapesa ya ulipva collage, ya ulipva pvanu pvolala, wa ulipva mba nyundo wale, wa ulipva magari ya wenda mulikoli, walipve ze matériel tsena zandzo zitsahao, zinde ze stylo, zinde mabuku, na ne ze swana za lazimu pia, mnashioni yasome, yaishiye, yadunge msomo wahe, yaundre ze faida zaho msomo, warêtéwa, wapvehwa o commissariat, wende waili, waka wararu ngapvo mdzima yatawa, wende wapvitsitsi uzindji o commissariat. Waka ulazimishiwa horoha o commissariat, horoha o commissariat, watsaha, wamia, waroha o commissariat, ili wende wapase ze examen zahao. Waka utowa caution, hayina mndru waka utowa 4 millions. Hayini mndru akotowa 4 millions nge waruhusiwa waroho commissariat, wende wapase ze examen zahawo. Ze examen zihisa ngarongo muwe kazi virindro. Wamba ukaya ngarimnikao ni bahasha tsaini, waka waka udo pointé. Yani waka harumwa sous contrôle judiciaire, au ndio ambao assignation à résidence. Waka udo ende we pointé hayini wakati. Donc, yo ngandzo mndru ulo na jitihadi ya ho msomo, ngandzo mndru ulo makini ushindo ulo zifungoni, ushindo hahundre hikima. Ze ankili za kantsi, nge djombo ka ngwendo ya pase examen, tsena nge djombo ka ngazipvira ondo zila examen. Waka udo pointé, ngwenda ulikoli wotasi sha ngandzo ko djioni, wende commissariat, wende wa pointé. Mwenyezi Mungu nawazidishe, yawazidishe jitihadi, yawanike izo wazitsahao, zike faida zaho wazaya, zike faida zahao, zike faida zahe ntsi yahatru Komori. Yo nde mana ikao tsitsahwa, zinu ko zinu ndjaka uzidjuwa, sha wananyasi wahatru we madhwamana wahe mazama, yaho wanazioni wa Komori, walo hunu wantsaha tsikubali. Ndje nangaliye, omsaada ndjo shinda nisaidiye owananyasi wahatru wa. Ika ulazimu nika uhema aye mfumnne, leo mfumbili, sha mzambo. Eka zipasa za ukaya, nizidishe ze ntsihu hunu. Nikentsi hata rihundre shawiri yaho wananyasi wahatru wanu namdjo kantsi. Zinu ngo zinu ngarizifanyao, he roho ne niya, kapvatsi honoraire, kapvatsi malipvio, sha unu msaada ritsungo ufanya, hauka zindri zo raka ulazimu rifanye. Sha wanu ngwao pvanu waili, wapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wanu wa Komori, wapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ngizo za ukari waundisi. Bapvo eka karidja waundisa leo raonesa itriso. Yapvo madhwamana wahe ntsi inu ngwatsodjo hantsi ukaya zo mkinishiha. Wanikwa makartasi ze pasiporo zahao. Nana kartasi zitru harumwa bahasha kwatsudjuwa hata zilo haruka na msihe mwajenga. Mwende mwaone immigration apvo mwangaliye meli djo ka uroha, ngamdjo udunge meli djo uroha le prochain bateau. Ba mimi tsiwambe ka kamna uroha. Ngaridjo ufanya za ufanya pia, sha kamna uroha. Waka jitihadi yahanyu ka ngamwandzo msome. Ngasina alama ya uonesa ka mpase examen nyu nende pvanu. Mkao commissariat, mkao garde à vue. Au en rétention administrative. Mtsahao mkubaliwa mhantsi caution. Numwende mupase ze examen zahanyu. Ze examen zihisa uka mtsotrilwa djao. Madjuwe mtrilwa djuniani ukana mbeyo na mwendza nyu Komori, no. Yo kaidja stahiki. Ho mkataba yahe tarehi yahatru, ne ntsi ya Bushini. Ukaya tso mkinisha uka wanazioni tsa wanu tsodja renga watrilwa djuniani, waka usa wende zao Komori. Wanu wanazioni, wanu kwadjaka udja fanye ndrongoo ikao zo kazifanyishiha, sha ngwao huru ha msomo. Mende mana ikao, ngaritsahao ye madhwamana wa Komori, watafadhwali, warenge ze dhwamana zahao. Watsahe wananyasi, madhwamana hama ndawo wa Bushini. Wahadisi nao nao, wahundriye shawiri yaho wananyasi wahatru walo hunu wasomao. Eka ngizo za uka walipve ze droit, nombe se yo haki yahe sirikali ya Bushini. Na wafanyiwa hindri wambo moratoire. Wasomao wamana udo wananyasi wahatru wandise msomo hao nyumeni pvanu. Wabuliwa watimize misomo yahao. Wabakishwa na maha mili watimize misomo yahao. Wahundre ze diplôme zahao. Wende wazalise wadzadze wahatru no wananyasi wahatru. Puisque wanu ma futures sages-femmes. Retsu wabuliwa djao wende zao. Yapvo zao wapveha hunu zihisadji. Yo nde mana ikao amparo, hayini mndru ikao yo djoro hadisi na ine sirikali ilo Komori. Watafadhwali, warenge ze dhwamana zahao ka kwadjo ushinda. Ika kwana ushinda no buliwa wandru wadjini. Ipvanu ngarambo ka ngasina ministre affaires étrangères, wadja hunu Bushini, wadja mbe kare mikataba hatru ne Bushini. Ngiyo ndjema swafi, ngiyo ndjema nda hunu ngamwonao e conséquence ya e manque ya responsabilité upande wa sirikali ya Komori. Waka ma ministre wendji waka hunu juzi, hata e président Mkomori. Président de l'Union africaine hadja hunu juzi. Hata utsotsaha watoto watsukubali watoto wanu wawaone. Waka watsaha wawaone, kwadja waona hata mbapvi hanu. Tsa wanu, udo mwiso. Ayo wandru wadjo hambe kari ngwendo watsanganye, o ntsi hama nde Mali, au ntsi hama nde Burkina, au ye Niger, yaka ngwadjibwana waro ngwendo wawasulumishe. Eka mtsofanya mwahundra solution ya problème ya Bushini, ya wanazioni na Bushini na Komori. E ilo nyangu imshindini, halafu ngamwendo mwarenga ndrongoo za Niger, na ndrongoo za Mali, na Bamako, na ntsudjuwa ndahupvi, Sudani mupvi. No inde dossier handani mwaka ulazimu mwindjo kipeniyo. Wananyasi wahatru walo hunu, wataabihao. Kapvatsi ndrongoo ndjema, e madhwamana Komori, wadjofanya zidjise, neka washindri walekeza mkataba kweli entre sirikali ya Komori ne sirikali ya Bushini. Waundre shawiri yaho wanazioni wa Komori walo hunu. Tsuka wakentsi, uka kwalipve visa, eka ngizo za kwandru walipve visa. Eka ngizo za kwandru walipve titre de séjour, emana watsodjo lipva hindri. Sha na waundrihe accord entre pays frères. E tarehi ya Komori yo ngiyo lié ne tarehi ya Bushini. Izo pia wanu ngwazidjuwao. Mi nilo pvanu ndrongowa, tsizalwa hunu Bushini. Yapvo ntsi hami, sha ngasi wendji. Yapvo leo tsambo ka karitsushinda rahundra namna ya uhadisi na sinema dhwamana Bushini. Nizo pia. Ngapvo mwanamshe watru ulo prison hunu Tana, ayi Majlinga. Ngu risque 5 ans d'emprisonnement, yo problème ya séjour. Puisque ka obligé, puisque ngwandzo asome. C'est un jeune ingénieur comorien. C'est un jeune ingénieur écrivain comorien. Hafanya ndrongo za ingénieur, ngena diplôme ya ingénieur en bâtiment. Il est écrivain comorien. Pvanu rizambao nge prison. Puisque hutimizo msomo wahe, yaka kadjakana nafasi, aka obligé ya adopté wa ni mndru mdzadze Mbushi. Halafu madhwamana hunu, waono ukaya pvwata wabiye sharia. Hafungwa ha sababu ndizo. C'est un jeune ingénieur comorien. Écrivain. Ulo en prison hunu. U risque 5 ans minimum, 5 ans d'emprisonnement. Au minimum. Donc, ngandzo ze problème, ngapvo tsi ndaye, sha ngwao wendji walo harumwa tabu hama ndizo. Donc, on va croiser les doigts jusqu'à quand ? Non, ngandzo wahundre shawiri, mkataba wa kweli, wananyasi wa Bushi, walo Komori, ngwao muhabu Bushi Komori, ils sont chez eux aux Comores. Wa Komori walo Bushini, ye tarehi hatsuka hundro hatru, hauka si wandru wadzima. Mdru atsidje hunu yadotria cravate, yadombe kaya mi ngami ministre des Affaires étrangères, zenu ngazikiriwo, ngami ministre des Sports, zenu ngazikiriwo. Juzi mdja hunu, pour les Jeux des îles de l'océan Indien. Ehe, za hundri handazi, inde résultat. Même pas capable ya ukaya wake commission de l'océan Indien ya kweli. Idjo résolve des problèmes wa madezini. C'est un problème minime. O mahala ni hwindji. Ngaridjo uka wandru wandjiao librement, nizo pia pvwaka ngapvo accord entre les pays. Izo ndizo habari raka udja nambe. Na nukaya bon, ngandzo wahundre shawiri. Mamdjo fanya za hangu. Mombo Mngu rihundre shawiri. Ya ize tabu zirema wananyasi wahatru. Ngamombo Mngu rihundre shawiri. Sha pvanu tsi nda wana wotsi, tsi nda uha wotsi. Sha zinde zidiyo, zinde zihozao ndo, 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 ndo. Za wananyasi wahatru wa iwa. Puisque wanu wadja nyumeni, wadja décembre et puis novembre 2022. Wadungwe misomo yahao, elles sont très sérieuses. Waka, izo mziredjei, puisque watoto wanu waili, ngwao exemple yahe volonté yaho ushababi wa Komori, wendji uka wadjo handza. Hayini pvanu pvalo msomo wapashiwa wende wasome. Sha madhwamana hatru kwatsi à la hauteur ni ambition yahe jeunesse comorienne. Izo ndizo habari. Namriswamihi, ele djibu selika hadju, sha ize ndrongo ndizienshi upvanu. Hususwan za watoto wanu waili. Izo za ukaya, mdru yashindwa ni mirongozi ikao ngeze mkadja kwa ladhimu yambe. Nariswamihilwe, karamba ndrongo ikao ngazihoza wendji, sha nize haki za wana hatru, wananyasi wahatru, wanu walo pvanu. Mimi ntsudjuwa izo watoto wanu walinda una sirikali hama ndi ya Komori. Sirikali ikao, mdru kuzalwa, mdru hende CP1, mdru hende primaire, hende collège, hende lycée, hende université. E sirikali ya Komori itso hutsangia hata mba ndrongo ndzima. Kutsunikwa bourse ya sirikali ya Komori. Ketsu hunika stylo. Ketsu hunika nawili ya hwenda yo likoli. Hari mdru eka mdru ngena jitihadi, eka ngaona jitihadi bo mwendza shonga, wandzo usome. Yapvo hata hodjandziha à l'université ngandzo ulipve, bo mwendza shonga. Puisque uno wandjia uhunu ndo walona nafasi. Eka kutsina nafasi utsisome. Eka kutsina nafasi utsisome. Yapvo ndrongo mdru azilinda una sirikali ndasi. Weka leo ngamina jitihadi tsizalwa ni wandru mamasikini. Ntsina hata mba mapesa ya ulipva droit d'inscription. Hata ila bulletin scolaire. E bulletin scolaire mdru ngulipvisiwayo. Donc, ngandzo ndrongo zinu zikaze kifu. Wandru wakene sirikali, djo usikini watoto wanu. Yaani, ne tsombo ke sirikali watsangia mdru mba ndrongo ndzima. Izo ndizo habari. Ritsibuwe miwango mindji. Au keza ripve hapvanu ndeza watoto wanu, eza sanga pvindo za mba harumwa mva mdrwadji. Za usiwa no ushababi, no wanazioni. Mwenyezi Mungu djo mzidishani jitihadi. Nanu wanazuki wanu, walo pvanu, madhwamana hema za mahanu. Mwenyezi Mungu djo wazidisha jitihadi. Woyi mwana mshe wahatru ikao, yende dhwamana he shama shaho wanazioni wa Mwali, ulio Tana. Zendjema zinu, hadungane no wanashe wahe. Yadje yawakompanye hata hunu Majenga. Ili watsidje haotshe. Yake shahidi ne djoka wahundra. ngizo za ukaya ya rehemu lora ye djitihadi ya. Mwenyezi Mungu wanike za watu wa Komori udja hunu, waredjeye yo masiwani, wafaidishe ze famiyi zahawo, ye midji, na ne zisiwa, ne masiwa ya Komori. No umati kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.